Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los qhia peb ua cov qhob noom es noj no, ok. Qhov no yog kuv txawj li kuv los qhia li kuv ua xwb, ok. Ces kuv siv hnab moov txua no, no yog hnab moov txua, rice flour yom, ho no tapioca, no yog hnab hmoov qos no, ok. Hnab xiav xiav no, thiab kuv siv hnab liaj liaj ob hnab no no, ok. Ces kuv qhia peb tod no, ok. Ces siv lub cup no, lub 1 cup no, ok. Tsis paub tias nej puas pom lub 1 cup, lub no yog lub 1 cup yom. Siv 1 cup hmoov qos na, 1 cup hmoov qos no, ces los siv lub 1/3 no no, ok. 1/3 cup no, ok. Ok, 1/3 os. 1/3 cup hnab hmoov txua no, ok. Nco ntsoov tias 1 cup hnab hmoov qos, hnab xiav xiav no, ces 1/3 cup ntawm hnab hmoov liab no xwb no, ok. Ces tod, ces nej tso 1 cup sugar, muab lub no yees no, ok. 1 cup sugar, ces 1 cup coconut milk, ces coconut ces kuv siv cov no yom, nyob ntawm nej nyiam nej siv qhov twg, kuv siv qhov no coj los ua yom. Cov ua poov no 1 cup xwb no, ok. Siv 1 cup coconut, ces 1 cup sugar no, ok, lub 1 cup li no. 1 cup coconut milk, 1 cup sugar. Yog tsis nyiam ces tsis tso 1 cup los tau no, sugar no yom, tab sis kuv nyiam yom. Ces siv li ntawd xwb ces tod yooj yooj yim. Ces ntawm no kuv los qhia txog ntawm cov coconut. Cov coconut no ces kuv nyiam siv es cov nws ua ib lub mos mos li no na yom. Ces koj muab nws tho, ces koj muab nws cov dej hliv lawm ces koj mam muab nws kaus na. Thaum koj muab kaus los ces koj muab hlais tau zoo no lawm yom, ok. Ces koj muab nws hlais no yog cov mos mos xwb os, cov no yog cov ua ib lub no mos mos yom. Cov nws tseem zoo ib lub li no na. Nws ua ib lub li no na. Nws ua ib lub li no ces nej mam li muab nws, cov nws ua ib lub li no lawm yom, nws ua ib lub li no lawm no ces nej mam li muab phua ces muab tho no ces hliv cov dej coconut tag ces nej mam muab coj los kaus yom. Ces thaum nej muab phua tau lawm ces nws zoo li no na, cov no yog cov mos mos xwb os. Ces muab hlais, muab hlais tso rau xwb yom. Ok, kuv nyiam cov coconut mos mos no. Ho yog hais tias nej tsis nyiam cov coconut mos no no ces nej siv cov coconut tom tab laj Asian los yog tom tab laj Meskas cov lawv twb muab ua samlej huj los yog lawv twb muab ntim rau tej hnab tej hnab cov coconut nyob hauv lub hnab coj los siv ua xyaw qhob noom ntawd mas yom. Ok, ces kuv nyiam cov mos mos no ces kuv siv cov no na, ok. Ces thaum es tov tau lawm na, tov tau los ces nws zoo li no. Hnub no kuv yuav ua ob color yom, kuv ua ib color yog xim pheej li no. Ces thaum koj tov tau nws zoo li no na. Ok, ntawm no yog xim ntsuab, kuv ua xim ntsuab ces tov tau los ces nws zoo li no yom, yooj yooj yim xwb no, ok. Cov qhob noom no, qhob noom muab no no, ok, kuv tsis paub tias hais lus Meskas cas yom, tab sis peb nyob Nplog teb thiab nyob Thaib teb hu ua cov qhob noom nws muab rau qhov peb siv peb muab nws kaus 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 na yom. Ok, ces los tso sesame no, yog koj nyiam cov no na yom, koj nyiam cov no dub tso cov dub tau, koj nyiam cov dawb no tso cov dawb tau, ho yog koj tsis nyiam tsis tso los yeej tsis ua cas na, ok. Tso ces koj noj thaum koj lub sij hawm koj noj ces nws muaj qhov qab rog tsawv tsawv rau na yom, ok. Ces kuv cov khoom siv nws tsuas muaj li ntawd xwb yom. Ces kuv twb tov tau na, ok, li kuv qhia ntawd. Nco ntsoov li, ua li kuv qhia ntawd xwb yom, ces siv npaum li no xwb, ob yam no xwb ces kuv mam li mus ua rau peb saib tias thaum peb taws rau qhov cub nws ua li cas na, ok. Thaum es nej muab es tov tau ces tso coconut rau ces tso sesame rau yom, ok, ces nws zoo li no na. Tsis paub tias nej puas pom zoo yom. Ces tam sim no kuv yuav los ua rau hauv qhov cub rau peb saib lawm yom. Ces taws qhov cub rau no, ok, taws qhov cub rau ces kom nws kub lawm no ces mam li tso lub yias, lub yias no yog cov yias ua fawm kauv, nws ua cov yias nws tsis tso roj li os, tsis tso roj li, tsis tso roj rau li yom, ok. Cov yias nws tuab tuab ua laib li fawm kauv tej ntawd na yom, ces thaum koj muab nws tov tau ces zoo li no xwb yom, koj tso sesame rau thiab tso cov coconut mos mos no rau yom, ces kuv mas kuv nyiam heev na, ok, ua rau baby noj thiab kuv nyiam thiab na, ok, kuv tus baby nyiam kawg thiab os. Ces thaum koj muab nws tso lub tais no yom, ces ib pliag nws qhuav thaum twg nws siav ces koj yeej pom tau nws qhuav. Qhov cub ces koj taws qhov laus xwb no, ok, tso qhov laus xwb os, tso nws maj mam siav tuaj xwb no, ok. kuv ib sab tes ua xwb na yom, ces ib sab tes thaij ib sab tes ua ces thov txim na, ok. Ces ib pliag siav kuv, ok, tam sim no hliv cov qhob noom rau hauv lub yias no na, ok. Ces tos ib pliag kom nws ci ci lawm na, ces mam li muab ntxeev na, ok. Mam li muab ntxeev os, no yog ua yooj yooj yim xwb yom. Ua rau npev npis noj thiab ua rau yus noj tsis tshua qab zib heev no, ok, nws yeej tsis qab zib, qab npliag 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 xwb yom. Ok, tso li no ces muab thab rau hauv lub yias no xwb ces tos ib pliag, nws yeej los tau, tos ib pliag kom nws siav, nws ab tsi ci ci lawm na yom, nws ci ci lawm ces koj mam li muab ib nyuag nphau tos me me ntsis ces muab nws quav xwb na, ok. Ok, no yog cov qhob noom kuv qhia peb ua yom, ces hliv me ntsis nyias nyias xwb os, txhob tso tuab tuab na, ok. Ok, tam sim no kuv yuav ntxeev rau peb saib na, ok. Ntxeev yooj yooj yim li no xwb yom. Ntxeev kiag li no xwb ces koj tos li, ok, ces li no xwb, tib pliag ntsis, ok. Ces peb yuav kauv na, ok. Ok, thaum kauv tau ces zoo li no yom, ces muab coj mus cia xwb na. Kuv ua tas mas thaij peb saib os. Tam sim no ces ua xim paj yeeb lawm na, thaij me ntsis no rau nej saib xwb yom, ib pliag ua tau kuv mam li thaij rau peb saib na. Ok, cov qhob noom ua laib nws zoo li no na, seb nej ho puas nyiam coj mus xyaum ua seb nej puas nyiam noj na, ok. Kuv tus baby yuav los noj li os, tos tsis tau li. Baby koj yuav noj li los? Ok. Me ntxhais koj los noj los? Kuv na, careful na. Tos tsis tau txias li puas yog baby? Ok, noj lauj. Tshuav na, puas kub a? Koj puas nyiam? Hais lus mas. Koj nyiam los? Puas qab os? Coj peb ua rau seb nej puas nyiam noj thiab na, ok. Kuv tus baby noj, tos tsis tau txias li.